Tuni DS Haokip in hiche hi group tina ahin thethang in, kei chungchang thudol a alunggel phabep ahin sei in, pachat umtah ahi in ama hi. Athusei ho hi aphamo e katina ahipoi, highlight kahin bol nom got jeh a chu kahin seidoh got ahi in. Kei chungchang thu itobanga group tina ahin thethang le ham, gah ve hiti ve. Ajeh chu ama hi mi phatah ahi in, ahinlah thil ho ahi in, Chinkholam in alhep ngol a, asuh ngol sa mihem khat ahi in. Hitia chu thil ho dang ho sanga hi mi chingthei tah khat a chu kahet ahi in. Hia chu athu hin sei ho jong hi midang ho banga ngol pau pau ahipoi. Kichensah a ajah ho le amuchet ho, thu kiseidoh ho chu ahibang tah a ahin seidoh ahi in. Ahinlah thu kisei ho chu atahsan lou meimei thu ahi in na. Hiche gah ngai hitiuvin athusei hi kahin sim ni. Sopi Sunneo hi mi tampin YouTube channel a athuseina kona ihetsoh kei diu kagingchai. Tunin ama hin ipi ati le hibang si lom lom a, GMFDI nampi taona mun ahi ti dem a. Chukit le ja umtah Doctor Hegin in nampi puhnatna jal a Mordecai Movement ahin bol chungchang a gamtin ahin sei kit tam ti hi neocha donbutna kahin bol e. Ani ngai hitiuvin ipi sei em. Amasan ama hina le a doctrine ahin tin. Akhatna, ama chepi hi Bible bou, only Bible ahi, ti ahi e. Bible a kona pansa in hilchetna tampi, ni nunung thu, gao thu, damun thu, extra, extra hilchetna phatechan abol e. Okay. Athumna a, athuhil lah a kadatmah tah phabep ahin tin, kathuhil ipi ipi adatmah ham. Hiche hi ahi e, khatna a, damun hi tonsot a kigotna ahipoi, kavam mai ahi. Adih e, Satan pa jong kavam ding, damun a che ho jong tonsot gotna hilou a kavam diu ahi. Hiche Bible thu toh kitoh nam, tia mipi ho doh kit ahi na. DS Haokip in hitia Bible thusei hi atahsan lou thu ahi in Bible asei chu chu ahi. Chujongle, DS Haokip bouseh atahsan lou ahipoi, tulai Evangelical Baptist tamtah jong atahsan lou ahi. Ahinlah Bible hi chu chu ahi ahi. Annihilism kiti hi tulai tah dinga, Kirk Cameron, evangelical preacher minthang tah jeng in jong tua hi ahin tahsan pan ahitan. Hia chu mi America gam a hi nasatah a, ipi ham, tahsanna hi nasatah a, ipi ham, gelthahna, na, mi tamtah lungthim a hi kikhulthahna, doctrine chungchang thu kikhulthahna mi tamtah anei a. Thutah hi mi tamtah lungthim ahin suhkhah ahi tulai tah hi. Eiho eimite thil houna ingol deh dun nalai vang uva na. Hia chu, hi chungchang thu hi DS Haokip bouseh atahsan ahipon, tulai houbung tamtah jong atahsan theilou khat chu ahi. Ahinlah, hiche hi itahsan teng tah leu, thilha chungchang a itahsan ho jong kikhel ding. Na, Pathen chungchang a Bible imu dan ho jong kikhel ding. Bible bouseh hi tahsan chate dinga dindatna ding ahi ti hi ihetsa ho jongle giljo a ihin hetchen diu ahi. Tulai Christian tamtah in Bible bou idinna ding ahi iti vang uva, itobanga din ding ham ti hetthem lou jeh a chu igamsung uva thilha puna Pathen vin insol e ti jongle amen iti uva i welcome jah jah thei u ahi na. Hitobang ngan chu ihiu ahi. Hia chu DS Haokip bouseh boi pon chu hi. Tulai houbung tamtah le Christian tamtah jong boi ahi. Ngainom uvin tin, ngainom hih jongle hiche Bible thusei chu ahin. Hia chu natahsan lou uva jongle Bible a kona hilchetna nahin pe thei u. Tamtah vei kahin sei jong ahitan ka YouTube channel a hi navet uva ahile. Na, mi tamtah dinga chu tahsan hahsa, ahivang Bible thusei. Hiche thu hi het ding a le, ipi ham, "Truth will set you free" kiti hi Jesun ana sei khu kichen tah a ihinna a um thei. Anina a, tuni Bible study hiche chu kahin hilchet gu ahipon, DS Haokip ahin sei pa chu kahin sei meimei a chu tamtah kahin sei lou ding. Anina a, Saturday hi cholngah ni theng ahin, koi hijongle Sunday nit jouse sohcha lou ding ahi. Hiche hi, sohcha lou ding ahi ti kihilna kamchang hi bol vang kibol kha lou ahi. Ahinlah, Saturday cholngah ni theng kiti hi Pathen thupeh ahin, Pathen thupeh nit lou jouse chu iti jongle, na, chonset ahi kiti ahi. Ajeh chu thupeh palkeh chu Bible in chonset ahi ti. First John bung 3 chang 4 na. Kichen tah a Bible in kichen tah a sei ahi. Chonset ipi ham, chonset chu dan palkeh ahi ati ahi. Pathen dan thun kacholngah ni theng nit in ati ahile. Nit in ati kihou lou, remember ati nalai. Na, chuchu, i tahsan lou ahile, law breaker i hiuvin, law breaker kiti chu transgression hi, transgression kiti chu sin tina ahi. Sin koi le achonse a chu thi ding ahi ti Bible in kichen tah asei ahi. Thusei them lou kihi jeh in khatvei vei teng le mi hetthem tah dinga seidoh theina jong kinei lou mai thei in, hijongle Bible a intention asei pa chu hiti chu kaseidoh nom ahin. Itiham khat na nangho ngainom tah ding le hetthem thei tah dinga seidoh jou theilouna kanei kha ahi jongle Pathen in hetna chihna eipeh ben tin ti hi kataona ahin, mi jouse hetthem theina seidoh themna Pathen in eihin pe tahen lang. DS Haokip in eidatmo kitna chu athumna a rapture umpoi ati kit in na. Direct second coming ahi tin alhangsap e. Hiche jong hi mihon ipi ti nagel uvem ti. Adih ahi, Bible a rapture kiti. Rapture kiti hi Jesu hung ding chu kiseina ahin, ahinla tulai mainline denomination ho rapture tahsan dan pa hi Bible a ahilou ahi. Houbung kilamang ding kiti ho, michonpha, houbung mithengte ho Pathen in guhthim a alamang ding kiti ho chu Bible a kihilna um khalou ahi. Adih dia tulai huiset a kihilna khat chu Joseph Prince na, prosperity preacher lah dinga minthang pen pa khun ipi asei a, Matthew 24 khu houbung a dinga ahipoi ti chu o. Jan hi dung ngei ngei a chu ahin upload pan chu, chi video khun ngai tong a channel a che uvin lang. Matthew 24 hi houbung a ding ahipoi ati chu. Khota le houbung hiche lekhabu sim ngai poi tina ahi chu. Hiche kiu chu la tulai eiho lah Baptist eschatology teacher hon ipi asei kit u chu. Thuphon lekhabu a kisei ho hi nunung a ding ahin, hiche ho aguilhun masanga khu houbung Pathen alamang dei tai ti kit u chu. Ilah uva ja um pen Pastor Onkho jong hiti ngana khu ahil u chu. Ama kihilou adang dang eschatology teacher ho na, ani ngai tong. Akhota le hiche ho loi thil dungjuia chu Bible ho hi eiho dinga sim ngai talou na, Thuphon lekhabu jong buipi ngai talou. Hichu ipi ham, Satan in adei pen chu hichu. Chuteng le chun Satan in Pathen thu helou a eikoi u ahitan, chuteng le chun adei dia eilhep diu tina ahitai chu. Hiche chu tulai houbung tamtah kilhimna. Ahile alina asei kit chu ipi ham. Ama hi Seventh Day Adventist ho ahin, a denomination a akibulphu det khen SDA hi Bible thutah chepi le jui ahin, adang ho hi avahmang ahitai ti agel kihilou alhangsap hi. Athusei dan hi ahoina. DS Haokip hi thilou dang ho toh kilou lou chu. Athusei ji hi kapa chan hi. Mi jong amo nel nel pon, mi jong ngolhui tah in kinelpi pon ama hi. Adeilou mai le alunggel thengsel a kilom tah le vetjui ding tah in seidoh ahi. Thilou dang ho chu ki-eupi ni lhum kei jongle ipi ham khat bang jing hin na. Ama hi kichen setset a sei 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 hi. Hitobang hi miching ahin. Hitia hi houlim soh kei dinga tip jong katip jing u ahi abonchauva. Seventh Day Adventist kahina jeh a kakibulphu det khe ti hi lelam khat a le lelam khat a seitu le le na chu hijong hithou mai thei. Ahivanga keihin Seventh Day Adventist kalhangsap khapon, Bible thu kalhangsap ahi. Seventh Day Adventist jong amitmona um le, ahoilouna um le, Bible toh kitoh lou ahile, Seventh Day Adventist jong nasatah a got ngap kahi ahi. Na, hia chu houbung a beh kahipon. Ahinla ipi houbung in Bible joh chu chepi ham ti bol kahi. Tunia thu kihil le thu kisei jouse Baptist Church in isei ta to, Baptist a kium di chu la. Evangelical in isei ta to, Evangelical kihi di chu la. Na houbung a kibeh hilou ahi. Ahinla ipi houbung chun Bible thu abeh ham ti pa joh chu kibepi ho. Hichu akoi koi jousen ihet soh kei diuva kati ahi. Hitobang Bible thu toh kitoh lou chepi khat in GMFDI Pathen natohna mun ahin dem a, muhnal hiuva thu ahin sei kit le amen ti um nalai ju hi kadat mah tah ahi. A doctrine ho khu ve mong mong ve. Ka doctrine kahin sei ho khu Bible thusei ahin, hiche chu tulai a kahin jong kana seisa ahi. DS Haokip nang kiu nasei poi. Na, GMFDI thu kahin sei a pat na, ka viewer, ECA, KBC, ahilou le adang dang hong kasei soh kei ahi. GMFDI thu, thilha thu kisei bou nangainom uvin, Pathen thu nangainom pouve katisa ahi na. Hia chu doctrine imacha kisei pon, Bible thu kisei ahi. Bible thu chu doctrine hi kit ahi. Hichu nahet ding. Hia chu Baptist ho hita ta, koi koi hita ta, tahsan lou hihen lang, nangin jong natahsan lou hijongle, hichea chu aboi ding umpon. Na, ahinla, doctrine dihlou tahsan a neigel pauvin tunia GMFDI thulhung adihlou dan kichen tah kaphondoh chu, ami angol pen hon jong, chingthei tah lunggel theilou pen hon jong, o, thilha natohna ahi ti kichen tah amudoh uva ahile, nai, ipi manchah kahi ham? Pathen in kalungthim a hetna eipeh tina ahin. Ipi a chu kaseidoh thei ham? Katahsan kibulphuna chu adat jeh le adih jeh a chu thilha natohna kahet jeh a kahin seidoh a, mi tamtah in aphatchompi thei chu la. Hichu kin kichapousahna jong kalah lou na. Koi chapo ma lah sela, koi kichoisang ma lah sela, anop nop a eiho thang ngan bep hi chu na. Ahivang Pathen thu a kakibulphuna jal a chu thudih kiseidoh a le mi khat le ni in aphatchompi chu loupina ahi. O, napinu banga leitol a hung bou vangam kai ding, leitol a hung lou sese thilha ahilou ahile, pastor ho in noti sum ho pou naneh uva ti ho pou a chapou tah a pulpit a mi chou lele kahi pouve. Okay ho. Hia chu DS Haokip in phatecha a kei thuhil nati ahin, kei thuhil pen joh chu Bible thuhil ahi hi kichen tan hela chun, na tunia hi nakhahdoh mai thei ahi e. Ipi tile tukah hibang se hung soh a ATM channel a hi kholai mun bou demna thu hin sei jing ham ti hi lungdon umtah ahi. Athusei alasah jong khu puri pura ipi ham khat lunghanpi mana amoh bolbol ahin, van Pathen anganse hilou thilha Satan amanchah mi hi bou e. Kalunghan nati, kalungphatmo nati chu nasei kha mai thei chu. Ahivang kalunghan jeh a GMFDI chu khuti, khuti, khuti tia abul abal neilou a kahouset kha e. Kalunghan jeh le kalungphatmo jeh le nathilha pu nalhep ngol nau chu kalunghan jeh a tunia Bible a kona pansa nathilha pu chu tol toh kachut be e. Na, napinu vin ajou kiu kiu a, jou thu ngan asei a, akhut chala thilha kathat ne ti pou ho pou chu. Na, Pathen thua mi jou nu hi kiti. Napinu vin thilha in mi lungthim ahesoh kei e atia, adeidei mi kaose angoh lele a, hicho chu Bible a kona ajou sei ningan kaphotchetpi e. Namu tina, DS. Hitia chu Bible a kona kaphotchetpi thei chu namu ahile, kalunghan a mingol ho thusei umchan katho lou le, Pathen thusei kahi chu la. Hia chu Pathen thu domsang kahi chu la, nahet thei lou. Phatecha ngai tang. Chule sopi Sonneo in nahet ding khat chu Doctor Hegin nampi ngailutna le pohnatna jal a thusei alasah. Abonin alunggel ngaito nahe jou jai poi. Inam u hi Pathen tailou asemtoh ding le akidohdoh sah thei ti amu, aumpoi ti amu china Pathen a kibulphu a bol thei chan abol ahi ti kihet in. Pathen a kibulphu lou dan, thilha thuphuna kibulphu ti kasei tah chu la. Hia chu thilha thuphuna kibulphu pa chun itobang in nam ngailutna nei jongle zero bol lha thotho ding chu me, imacha kana lou ding chu me. Thilha ho nahi laiseuva kisagim jongleu chun panna bei hi. Ni 700 tauvin lang, ni 800 tauvin lang, Pathen ahung e ti teu le chun thilha pu ahi. Na thilha pu ahilou dan, Pathen ahi momo e ti photchet in Pathen thu chang khat jong nanei pouve kati chu la. Tuchan gei ipi jong nadonbut thei u. GMFDI chungchang kahin sei ho kamoh penpen hilou pi a. Bible thu dungjuia kichen tah a kahin vetsah soh kei u khu la, namu lou. Hicho khu ipi a nadonbut thei u. Ipi a nakilep mang thei u. Nakilep mang theina sun u chu Pathen o ja thei lou te, mingol pa, mi chavei pa, kaose pu nati uva. Hicho bep ma chu mi nangoh lele u chu la. Chuchu kiven dan ham, DS. Chuchu Pathen mite pansat nan ham. Napinu in microphone a adop ma, pastor jouse, Pathen natong jouse, houbung jouse, achou lele tabang a khu, keihon mi kabol lou piu chu me. Pathen natoh jong hilou, thilha a kona, thilha a kichip le pipi ho, abol dam jong hilou khat, abol dam dan a asei lele ho pou. Chapouna amana, nanghon hitin mi nabol thei pouve, nanghon hitia Pathen mi ni le hitabang na natong thei pouve, tia chapo hena mi achou ho, keihon kabol ngei lou piu DS. Napinu chu thilha ho a chu, abol atoh tham jouse, mi phinna aman, chapouna aman. Na, hia chu Chingkhulam product nahi a chu, tuchan geiya Pathen ong nahet thei lou e. O. Hia chu phatecha Pathen thu nahin hetchen ding hi, katepna nom nahi. Phatecha nalunggel hi hin kidudoh sah teitei in lang, hung khangdoh teitei in ti kataona. Hia chu nang hi kapachat jing sa nahi in, thilha ho dang ho toh nakilo lou. Lunggel pilhing tah nei mi nahi in, thilha in nasuh ngol meimei ding hi pamai nahi. Abana nasei chu ipi ham. Hijeh a chu aman jong pohnatna jal a Pu Mordecai kiphinna a kona motivation hung hi abol nom lou le, ama dinga hahsa asah pen samkihoi sao hi ahin bol hi. Mordecai movement ahin patna pen chu Christa melhoina muna dinga apat ngai chu. Christa selmang keiya ama in ngolpi ding le hinpi ding chu Kuki hi ati pa chu Mordecai asuh minsetna joh hi chu. Ipu Mordecai hung hingdoh kit in lang Doctor Hegin thusei hung mudoh le abil ahe ding chu me DS. Nahet thei lou ham. Hia chu Pathen thu kichepna hi uvin. Nampi ahin ngailutna patriotic movement abol chu kapahchai. Ahinla Pathen thu kichepna nei da hen kati chu me. Nahet them am? Hijeh chun napu pa Hegin jong chun hil them tang. Thu kisei la nangai nom pouvin, mi namusit jong kiletsah hoi tho nangin nadim uvin. Ka channel a hi la, hung ve uvin kati la, koima la, kailut jou chi la na um pouvin. Hijeh chun nang beh beh chun, napu a nagel a jatah nanei a le, ana hil them tang. Doctor Pu Samsao pa chu, thilha nasuh ngol pa chu, phatecha chan ana hil tang. Abana ipi nasei kit em? Tu hin ama kihui talouvin Kuki Zo pasal ijat ham khat in ka seriousness vetsahna kasam kakihoisa u ahi, kathilbol u hin ichan impact ahin nei, kathilbol u hin ichan impact ahin nei, van Pathen khut a um e. Hijeh chun nang taimo thei le aduda sei thei kahi pouve ti kihet in. Okay. Nakipeh nau, na dedication ho, na devotion ho hi koima chan asei se kha pon, nakibulphu nau, thilha a kona inspiration nachan nau kikhol uvin ti hi kidei behseh a kibol ahi. Ken jong SA kadei e. Ahinla na thilha pu kikumna ding hile SA kimuda beh hen kati. Oh. Tua hi Kuki teni, ajeh chu Pathen in alunglhai ahile, sam hoisao ngailou pi chu o, ibola hibanga hi ngol ihiu ham na. Pathen alunglhai tengle, ama lungdei banga i um teng uva, amasan ama gam le chonphatna hol masa uvin, thilha hol masa uvin tilou chu me. Napi nu mi kholai a, thilha suh ngol ho kha adop lele a, Pathen mi jouse chapouna a aman a, hichu iti Pathen natohna hi a cha chu SA dal ding nan seidoh u. Ipi ham na lhagao vop u hi DS. Kikhol tang u. Hijeh chun pasal ho hi alungthim a Pathen thu gel thei dinga koima lha talou chu hiche Mordecai movement chun. Ajeh chu gospel a convert hi chu. Namu a, gospel chu secular a convert hi chu. Mordecai thusim chu gospel hi chu. Hiche gospel chu aman secular Kuki land meimei a convert got chu me. Hichu Satan kichepna hi chu me. Pathen thu paingolna hi chu me. Hijeh chun SA mu ding chu kidei ahi. Kidei soh kei, ahinla na thilha pu kichapo sahna ding hile, Pathen in natoh naisai lou ding hi kataona ahi. Oh. Hijeh chun kichen tah a chu kasei ngam hih in, chule Pathen in jong natoh naisai lou ding, nangho thilha kichepna thei hilou ahi Pathen chu. Oh. Long ilolhin lou ding u. Na, kana louhel ding. Hoitah cha nakikhol diu ahi. Ipi jong chia chu thilha pu kibulphu khat, Bible khat khel lamdang linga kisapa in movement apat chu, hoilang Pathen natohna hi nati got. Oh, DS, nahung kigel ding kadei o. Koi jongle, sopipa Soneo thusei vea amen ti ho kichih thei jong. Hichu chu la, thilha hon amen, amen ti hih uvin kati. Tuchan gei hung kisei. Amen, amen kiti hi, keiho seina ja kha hih ve tou chun. Soneo in thu asei a, ani hechen ho hi, kei koma in sei un la, achama kigel thei ngan chu. ATM chana ahung vin tong koima kikou khalou, leitol a ahung vin tong koima kikou khalou, napinu chapo banga koima kichapo lou. Thu kisei kiti chun, "Truth will set you free," akiti a chu thutah akisei ahile, mi lungthim a natoh pei a, akikhel ho chun kei in contact hi jongle, akikhel nau muntina vetsah soh kei uva, na, thutah chun, na thilha pu hi nasatah a suhlhah sam jeh ahi, tua hi nahi tiu hi chu. Na, hung kiphong bebe jing de, hijeh chun sopi te ho ngai tou. Thilha ho hi ipi jeh a, tua hi amaho donbutna a phat kaman jing ham. Ajeh chu akisah nau hi, Satan in nasatah Pathen thu douna a apui behseh phat uva. Na, mo vet thei ahilou phat na hi, hung kibol jing hi. Pastor tamtah in, ahiloule houna tong tamtah in, nahsah kham in ahi jongle, ken vang Pathen thu kamu chen in, hiche ho loi tabang, thilha a kichem hon Pathen thu kichep nau hi mo vet thei hilou dan kahet jeh a pan kalah ahi. Hijeh chun phatecha cha thu kisei ho hi navet uva, Pathen thu kilhen ding ham, thilha thu joh kilhen ding ham ti hi ATM channel a kon ahi. Na, deilhen theina, nakihet soh kei diu ahi. Hijeh chun, lungthim nei a nakhang nei jousen Pathen thu ngai uvin lang, hiche Pathen thu chun zalenna napeh ding u, thilha natoh ho kichen tah a nasusal sah ding u. Hiche DS Haokip, apolama phatlhem hinkho manga asung langa thilha ana umpi mipa thusei ho jong hi kichen tah a thilha manchah ahi dan namu ding u. Hiche tabang chan a chu apupa Doctor Hegin, Mordecai Movement, Gospel, Kuki a khel gupa jong chu kichen tah a thilha manchah ahina namu doh diu. Nasopi kei kahin joh thangna ahipon. Nathuhil lema nam mite akou khah ding deilouna neokhat kahin seidoh ahi bou. Pha chu, nahin sei chu nalunggel kan pachan, ken jong kapachat peh nahi in, ken jong nang joh thangna dia kahin seipon. thilha na hou louna dia tunia kan hil kit ahi. O DS, hia chu phatecha nani het ding ahi. Hia chu sopite ho, hichu DS Haokip in GMFDI defend na dinga abol thei sun ahin bol ahin, ijat a defend abol vang uva Pathen thu a kona pansatna siki khat jong anei kha lou. Adei, adei u le atup u chu keiman kahe nai ti bou khu dopsang na ding ahi. Tulai a Almighty Church of God hon, the word appear in the flesh kiti adopsang got tabang uva guhthima cholo hitai kichi me. Hia chu Mordecai movement jong atup chu ipi ham, keiman kahe nai kiti khu tahsan theina dinga movement kisem nai bou in Kukiland daldoh na ding hilou ahi. Hia chu hiche Mordecai movement a che ho jouse khu tahsa jong naman thah diu, lhagao jong naman thah diu. Doctor pu jong khu asam ahin hoisau ding, thilha mel ahin put cheh cheh ding. Hichu hi Satan in adei chu o. Hia chu nakichih thei diu ahi. DS Haokip jong thilha pu manchah pa Doctor Hegin chu Pathen manchah ahitan natahsan ahile, ipi a athusei chu natahsan a nasam hoisau nom lou. Numei hon jong nasam kivol kol in ti chu la, najinu sam jong nani vol kol sah ding. Amasapen a Chinkholam jong najol ding, asam navol kol sah diu. Ajeh chu nangho a kona Pathen in SA movement eipeh ding tile Chinkholam ajui masat pen ding. Aban le Doctor Hegin, aban le ajinun jong sam akihol kol ding. Namu a, nan bol soh kei diu ahi. Pasal sesen nasam nahoisau diu, numei sesen nalu navol kol diu. Chuteng le chun namel u khu thilha pu tahtah chu hung kilang tave ta. Chuteng le chun ipi nahiu nangho le nahung kihe tave tau chun a. Jum helou nahiu ahile hin bol tau chu chu. DS Haokip hi kasei tan, thilha ho lah a kapachat pen ahi katin, kapachat tah ba ahi, ama hi mipha ahi, mi lunglen ahin, mi lungneng tah ahin. Kihoupi thei pen a kahet ahin. Hichun phat masa hapta ni masang jep chun kana houpi in, kakihou non hi, kakoi in. Hichea hi Pathen hi Kukite chunga kisaboi Pathen ahin. Theidang bei kia bol ding dang anei tapon. Van le lei sempa, Heavenly Council hi Kukite chung seh seh a boi ahi, atina asei pen hi kan tahdoh ding nani ngai soh kei diu. Hichun phatecha nei ngai uvin lang, hiche thu hi namu soh kei diu. Itobang, kei tahsan na hin sei hin, ama itobang tahsan mi ham ti namu soh kei diu. Hichun viewer hon nei ve uvin lang, DS Haokip hi tahsan thei mi hi mong hinam. Ken kasei, kei tahsan ahin sei ho khu, natahsan lou uva ahile Bible study bol ding, ken boncha kia kilhep lhah soh kei ding. Chu Christian te tahsan ding dol tah chu hi. Bible itahsan nom lou jeh a itahsan lou thu mei mei u hin. Hichu kei tahsan thudol ahin sei ho chu hin. Ama tahsan na vang hi Pathen thu a kona photchet thei umlou hi. Pathen thu a kona photchet thei umlou hel. Keiman kahe nai, tia thilha pun ahin jih lekhabu a kona adop sanga, Pathen hi Kukite chung uva kisaboi ahi, atina, kakihoulimpina o ni chomcha ngai soh kei tiuvin, itobang tahsan mi ham, itobang a thilhan amanchah mi ham ti chu namu sin soh kei diu. Hia chu DS Haokip kilhep lhahsah mi nom uva ahile, mi vangse pen nahi diu ahi. Ani ngai uvin lang, hichu, ingai chai chai u le achaina hi jing ding ahitai, kakipah e. Tun voice u nei ngai hitiuve. Hello, Sir DS. Oi. Ahile article la kimu kha tapon ipi ti ta. Ka cha, ka phone hi athah kakicho tah ahi na. Kisujat ta hin tin dai cha hi, lang pang momo hi masang ka yau ngap ta hin tin news nei nei u ka vet ji ji ana. Ai ti, thi chan gei a cross ka put de na tiam ka tia, na ngap kit ta. Tam khat, tam khat ka thip momo hi chu ka phone hung kisu su la na. Kang len ka ra kit dei ta na tia. Sei thi chan hung kisei na ve ta. Na ka phone hoi poi na ti na chu kum bul January lang pe dan in ka het tan tu chan gei a na ni khel lou ha. Eiho tabang phone jong kimo khel khel jou lou he. Ja thei hi, ja thei hi lai chan hin kijang jang tan tin, ti hin kim tan tin tai kikoi momo he. Sile phale, sile phale, leitol a dinga evangelist gunchu pen kha hi a, nu cheng khu khun phone na chohpeh lou ham kati chu. Kate, kate. Chulang ho to chu ka kihem na hin, ka kikoi man hi te inga. Ma. Hello, thum tong o. Pathen natohna, iti kha tina tai ma hi na kham kham ana. Pan hung kila ji thui bu e. Mi aman ban taopeh ding chenga man 50 man tia dialogue hian ja ja jinga. Phone chohna ding in bol kisei le chun na pi mama hi ta. Ei poi Pu DS phone chun kichoh sa o, nu chen lam chu. A man chu hi le ei man nung kibol bol tin a pharom khat nung kichoh te na lo da ha. Ele kin ka sei de ham le. A ta ta ka sei cho. Kate, kate. Nu ching khu ka phone nge nge a, Pu DS Haokip hi, min hi chan gei a na tonga, Phone khat beh, 20000, 25000 man ho beh chu iti napeh jou lel ham ti leng, nan chohpeh teitei ding chu me. Choh pou chu, sei le le jong ngai he. Ahi ti, GMF a dinga, nang toh, Palian toh, XYZ toh, Lhagao va Israel toh, nangho loi, gunchu pen a nakihe uva, phone neilou a na um u chu ithei lou chu. Ichan chan ba na pha e ta mo na tahsan na. Chan chan kipha ra me, ngei ngei kihi hi hi me. Nang hi amo la na discipline behseh a amo ho bang a ka ho ngam kit lou nei chu nang hi. Ka sei chu la. Amo jong khat khat ni ni koma ka sei chu me. A sei jouse chu donbut jong ngai poi, ahilou le hiti ti jong ngai poi. Eimani hi i tahsan Pathen natohna, Pathen i khatna i tahsan lhangpi khat chu i lhangsap la phai tai e. Chet bol a kinelpi ahilou le ga donbutna, reply ga bol ho le ho chu. Aphat siu khat chu um nai, aval behseh jong i bol la jo jo na le. Very good, very good. Nang miching pen nahi, eimi lah a dinga miching pen nahi nang hi. Kisei jia ba, khat khat ni ni khu hung val behseh jin tin lai cha khu. Tua khu ve tong o, ka video khu na vet ji am o? Kate vet lou sang sang a ipi pi nan hap hitam la kihe talou. Ahile, chu ken ka hap chu kei hon ka hap di dol mong ka hap mu ta ya, ye chu kihom mu dan ya. Chen ta ka mu nau ya. Tua comment ho khu na vet ji am o le? Vet lou sang sang na tiam kive jia aning lang khan a, aning lang khan a ei sei thei, ei bol thei um lou. Pathen ka nam sung u ei ti ha. Nangma tah in mi suhchil lou va, nangma tah in nei khat lou le kiti a. Pathen lou kimo ngan si. Di chu, di chu. Mi lunglen nei chu nang hi. Nang hi. Ahi chu, nangin jong na sei thei thei sei nang, ken jong ka sei thei chan kisei tin. Mun khat a debate kibol bol jong la hen na. Leiset tahsa mihem lunggel a mudan pa chu hi chu, chu hi, hi chu hi ni i anga nam ti lou di chu. Ahivang a chu, ima jouse ijakai a chaina thutan chu Pathen hi thou thou ya na. Ya chu. Tua hi ve mong mong tung o Pu DS. Pathen jo mo ngan siu te, mo ngan siu te ka mo ti ta chu ke. Di chu, na sei chu dia di chu. Tua hi le comment ho chu na vet jing di ya. Jum mo ja mo chang po va lhau va, mi gih loi um va, mi tha ding mat ding loi um ho loi pi khu ipi mong mong na advice nom mai le? Ka te na, cho. Lai ta kiu ki he na, i nam sung u jong hi politics la nong i van la, jat jat a, jat jat a kikhen uva. Adeh sana, Moreh Alert group di di hong hoi vatna, Way Forward group hong hoi vatna la, ka te, Thadou thu hi na, ipi thu jong la, lamkai demna thu jong la. Va leiset chung hi ti mong ta hi ti se ha ta. Ei piong na, eiho a chu politics hung i buipi hi uva, tahsan thudol kibuipi a. Na nungjui khompi ho, dialogue ho, ipi ti momo na gel am kati chu kin. Ipi ti kigel da ha ta, mi alung nat behseh a chun sei kha hi ta chu. Alou thei lou, alou thei lou ta chu. Na lung na che che an tin la, ja ja na na bol che che. Kei vang chun, kei vang chun na bol chu na chu, lung na kit nu na. Iti chu kihi le le hen tin. Ei jong chu kilung na ji tho na chu vang a chu, leiset mihem, khat le mihem khat kihin. Iti ho a hi kibol bol sang a chu ka sei chu jeng chu. Pathen kona um ei ta kimo ti a na. Lungdam sela Pathen koma i nam i gam tahsa le lhagao hita ta, houbung a ding hita ta. Ka kichih theina diu, khatna ka din theina diu. Chule lai tah ma, gal le tol lai tah hi a, ipi ti ham Pakai. Hiche jong hi kitia kitao thoi ta chu. Ahi chu kitaona kikal chu ipi ham tia le chun. Thil hi sei ding tampi um chu. Abu lai patna, ale lang hi achaina hi um thei lou na. Ahi chu i nam sung u jong hi tu chan hi a gal a tol jong hi. A gal a chu kikaptona mong vang chu um ta hi jong le na. Athu a hi kikhentu tu, i solution u jong, solution khat jong um thei nai lou na. Chi nalai, chi nalai hin tin. Ahi chu ipi ba kilo ram. Ele, Pu DS. Pathen hung chun. Thadou le Kuki kisan jong hiti toh Zomi le Kuki le. Langkhat langa ipi pi le na. Kim election chungchang ding kisan jong, gamtin kisei a hita bui u le. So ho government to talks a jong lunggel jat chom chom seikhom, ngaitona jat chom chom kisei sei jing lai na. Hichu geopolitics suinun dan i vet na. Hichu jouse chu vana i simpa Pathen in amu lou hilou, chu amu soh kei hi chu na. Adehset chun adang sei dau te. I nam sung kul kah hi Pathen in hin ve hen nang hile. Nui jong nui jan tin, lung jong lungsi uvin te jong kati chu. Hichu, hichu. Aya chu, i lampang ho hi ipi ipi hile. Pathen in ama tah in hin bol nante, ei sei a changcha ding angai pon, ei khan a changcha ding angai pon. I sei thei chan, i bol thei chan jong kibol ahi tan na. Tahi langkhat na, eima insung lang joh hi kisuhtup ding, eima insung lang joh hi, hina thei chan a tahsa le lhagao a ipi ti chan gei gei dam ti ho hi, kigel ding, kigel tu ta ding. Nang tabang chat vang hi mi tam lou chu leitol a ho, phatei cha kha, phatei kei cha ka vet na hile. Tahsan adih, adih lou chu chom kikoi ta ding le. Nang hi mi pilhing tah khat dan a thu na sei tia, na pilhin dan hi, i nu Chinkholam jong khun na phah lou pi hi la le. Hoi ta ka vet na hi le. Jang jo va get ta. A vet tong o, ka sei lou na chu. Pulpit chunga dingdoh a, leitol a hung lou jouse pengthah hi poi tia, leitol a tou ho bou vangam kai ding ti jia, leitol a hung lou ho jouse chu kaose ti kit jia, ahile, Chu bong an bol ho bong khu ipi mo mo na gel le le. Chu chu nang sanga pilhin louna ka mu na hi chu chu chu. Ikha chu, chu chu nangin gala kona chu na vet na nei khat la chu ni. A field sunga khu i um a, thil hung kibol dan na kitoh dan ho khu i vet le bol thu, toh thu khat cha um lou ei a khu na. Ahi chu atong pa khat um ei a chu hiche tong pa chu ipi ham mi tia la chun. Atahsan lou ho chun hiche hi lhagao dihlou ei tai ti chu Iyan in kisei jong le chun ano gel chu chu hi jong chu na. Eiho chun abul a pat na ani khu la ani khet ho chun hiche hi kidang tah thil ahi tai. Van Pathen hin tuni ni nung phat khang a hi vannoi leiset thusoh lasoh i vet na le, thil jouse i vet na le, i nam sung thusoh i vet na le hin. Na khat vang hin atong nom mong mong tai. Kitia athu a message hin pu pa ho kibuipi a na. Hia chu ka gam ka nam adam, adam na ding phot ahi le Pakai kitia. Kitao a kibel hi chu. Hi chu. Hiche a thu pa chu, hiche a thu pa chu kilhangsep hi chu. Kilhangsep ma, a kilhangsep pa chu ei chun i ja i mu le i khat pa chu kilhangsep hi a. Apom, apom lou, tahsan, tahsan lou chu, atahsan lou ho le, i khat lou ho kin hi ta chu na. Ni nge hiti chun um ding chu pha hi a na. Ei vang a chu personally a ki attack a, ahilou vale, kan tin sia, ja mo po va ja ja ki sei, sei ho chu kei hi na lou pi chu chu. Di a di chu chu chu. Chu a chu nang tabang mi um poi kan ti chu me. Ya chu na YouTube ma nan sei ho a ja ja nan bol a CRP relation pi pi ham. Kei chun, kei ho chun Pathen thu a kona ka mu. The new Hindutva Rising ti ho po na. Nan bol ji ho chu i vet na le chun. Nang jong na mu dan khat, nei khat dan khat na sei hi a. Ahivang a chu hichu lai a chu. Pathen jong hin lungdon a mam ta chu. Ahi chu Old Testament khang a kipat na jong i vet na jong le na, Israel chate lah jing jong chu i vet na le na. Pathen in divine hoi ta mi amai mu thei lou ya chu na. Natoh ho hi ami ten jong het thim ji lou chu na. Masang khang jong vet na. Ahi a chu tu khang chan dia jong chu tu ti chu Lhagao Theng natoh kiti hi. Kimu thei lou ya hi na. Ipi ti toh, ipi ti khat nam ti kihe thei lou ya. Hiche pa chu ipi a kona iti chu Pathen natoh mong mong ahi ti chu hetdoh thei ding ham ti pa hi ngai kit hi chu. Hichu i vet na le hin, a min jong i toh chu na. Mihem kiti hi tulai a nahon pengthah na pom hi na pom lou ham jong ka he hin. Pengthah i tiu jong le, khat in asei le jat chom, khat in asei le jat chom na. Hia chu thil jouse hi vet na le hin. Pathen toh eima relationship kikah hi i suhchet chet ngai mong mong hi chu. Dih chu. Titi lou le, solchahte khang lai jing a jong nasatah a mi, ei pi jong le, tua ni kibui u ya na. Ei pi jong le tua na sei ho chu hoi suh kei a na. Alo, alopi chu. Christian khat dinga chu, hitobang lunggel pilhing tah nei a, Pathen khut a kingap lha a, imakhu ding ga ngap lha a, Pathen thu tha ga koi a, jongle thil jouse, imakhu Pathen lungdei banga ga seidoh ti chu, i kin u loupi pen chu, i hina diu loupi pen chu ya na. Ahile nangin, ningkum dunga Pathen hung kumlha nati pau khun, Kukite chu kipumkhat dinga kasemtup ding ahitai ti hong tamtah vei nasei chu. Ahile, hiche pen chu ichan geiya guilhunga namu am le tua hi? Hiche chu ta chu nang nan sei le chun, thil hi abul, alai, ale um hi chu na. Pon khan hin, abul lang velou bia, alai pa metna, ale lang velou bia, alai pa le le met le lhing kit lou. Kon khat chun, abul lang a vetna, alai le, ale lang ve kit lou na. Athum a hi met kop ngai chu thil hi. Eia hi, khatvei beh khu, alekha, mi thuphon chu tile, a message chu tile, aki record lou le chun, kinung mial chi jou ji lou chu na. Tua chu record ngai a chu, hiche jouse khu phatah a kicha record kibol a chu khu Doctor Hekin in ajih a. Asutdoh a, printing jong aboldoh ahitai a. Hiche khu khatvei khu abul a pat a khun, hoitah khun simin nang study bol le chun na. Ahile, study khat na adang study na. Kei sei a chu na, kei sei chu thu chu mi chu. Hiche chu study bol le chun, hiche kona chu ipi ti Kahe thei na di e na sei. Ipi ti nei khat thei dam, ipi ti nan khat dam ti pa chu na. He, he, he. Hadi ba. Adi e. Kisei tadi le chun, na ngai ma kit diu ya, amun ta jong khun lou na. Ahile, amun ta jong khun lou. Ahile, keiman he nai kiti toh chun, i Bible hi akibang hitam? Ajeh chu, keiman kahe nai khu ipi a kiminsa ham atile, na nam u, na gam u phatna ding. Tahsa le lhagao a na dam theina, na hin theina diu chu keiman katun lou le kitung ponte, ajeh chu ima jouse keiman kahe nai ti khu, ani sa se chu na, message a chu na. Chu tua hi van le leiset sempa Pathen, thil jouse hin sempa Pathen chu tua hi akisah buina pi pen chu Kukite tundoh ding hi dan chu, ana um dan chu. He, ei chu hi chu, ei chu hi. Okay. Kisei tadi le chun, ajeh chu, na nam u hi ken katun lou le, nangho chihna chetna hin le thalin imacha thei ponte. Ajeh chu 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 i vet le chun, tahsa lang thu, tahsa lang thu toh i kan ve le chun, gam leiset thu bou va hung dan a khu na. Kila chu. Umdan chu, umdan chu, leitol a hung kiphong pa chun, gospel loupi pen ding le, Kukite a dinga gospel loupi pen ahin pu chu, Kuki nation tundoh ding ti chu hijing dan chu na le tua um dan chu. Ama hung lona purpose chu. Hei chu chu ti ding hi mai chu me. Okay, dih ta chu ta chu, chu hi chu kadei chu, nan sei ding kadei chu hi chu. Na nam u kasem phat a katundoh lou le, katun lou le, kitung ponte ti chu tuchan geiya hi vetna le, thil jouse hi vetna le hin. Aning koi ka vet ngai chu i vetna le hin, thil chi dan ho i vetna le hin. Chu mo mo hi. Ai, na nam u jong, na nam u jong, na kitoh thei pouvin, hou lam a jong na kitoh thei pouvin, ati jong na dih soh kei chu na. Adi, adi soh ye chu, amu chu, amu soh kei ya chu na. Kitoh lou sate chu hung mu ya chu sei chu dih soh kei chu. Vetsahna bang chun, keiman kahe nai ti bang chu, masang jep a pat a chu, prophecy tabang khat a chu, Pathen thu a ana kiseina ding, ahung kiphudoh dan ho chu, simdoh thei chu nom le, mi jouse hin kitahsan mai thei a, themgao kamsoh khat tabang ding a. Ahile tua chu keiman kahe nai hung kiphudoh ding dan toh, biblical prophecy dungjuia hung kirelate dan pa, ipi ti nan suhto ta ve le? Ahi chu, Bible a chu Jesu hung pen ding le themgao kama ana kisei. Tua ni nununga mithengte pui ahung kit ding le themgao kama kisei. Hichu tabang chu Pathen in themgao kama suh lou imacha ana tong poi ti chu. Ahile tua chu van Pathen kin gon loupi tah khat van le leiset sempa Pathen kisah buina pi pen ding Kuki nation tunna ding program pen hi ichan geiya prophecy toh na relate ding ham le? Hiche prophecy toh relate ding ati pa chu na. Prophecy kan ti ding le, Bible a kona, Bible a kona, sei masat a kona, hitabang musaona thei le, hetdohna thei ding pa chu, ipi ti na jildoh ham kati na hi chu. Kati chu thuphon, hin sei tadi lang, hiche relate na dinga chu hin sei tadi lang na. Thuphon jouse khu, message jouse khu na ngai lhing kha lou ti ngai chu. Ahi chu, ahi chu ka ngai lou di het sai chu, ahi chu ka sei ta chu la. Keima chun, keima hin sei leng ka kipat thu dan a na gel mai thei a na. Thuphon pa chu na sei chu. Vannoi a ka pi ka lekhabu, vannoi a ka pi ka lekhabu ati le chun Bible a sei nai chu na. Vannoi dinga ka pi ka lekhabu jong na hom tal tal uvin. Na. Na hom tal tal uvin. Ni te na hom tal tal uvin ati le chun. Catholic te na Bible bu. Ahivanga chu, asunga chu ipi statement of faith le doctrine nei ham le ke lo. No, nang hon jong, only Bible na tiu na. Ahivanga chu, ga kimin pha em ti le chun. Seventh Day Adventist bou hi houbung theng ahitai. Hichu Bible a pansa hi. Na. Langkhat langa KBC hon jong only Bible chu. Ahile, langkhat langa UPC hon jong only Bible hi chu. Na. Bonchauva chu Bible chu i pansu keu chu. Hichu Bible chu i hok tel talou tina ahi ta chu na. Ahile, hichu ho jouse chu i vetna le chun hichea kona chu kikhentelna hung um hi chu. Okay. Ahile ka thu a ka pi, ka thu, vannoi dinga ka pi, ka thu kisan jong na hom tel tel uvin, kikhentelna na nei tauve. Ti chu na. Hiche jouse chu houbung ama thu toh kirelate na ho jouse tampi jong ei seipeh nom uva. Tu chung hilai a, tu hilai a ka hung vil nau, lhagao a ka hung vil nau le ka houpi nau jong hi. Vannoi a ka pi ka lekhabu toh akitoh poi tin kalna nei nei ve. Na. Hiche ka hung vil na diu ni hi ka thu a ana sun leng, ana umsah leng na. Kana simdoh chu kin jong, Doctor Hekin tu sina pa kana simdoh na chu kin jong chu chu. Chu chu chu. Chu chu ama ana seipi pen hi chu. Ana umsah lou hi chu. Chu chu in chu. Okay. Hichea pat na chu ana umsah atina pa chu. Hiche lai ama thuseina a, ama keiman kahe nai kitia pat na chu hi chu na. Hita ka hung vil, hita na ho nam ka hung vil na diu pa, hiti ka chu na. Ai nge, ei chu ba kati. Ana umsah ahitai, vannoi kisem masa pat na nangho kana kouna ding le, nangho ka hung vil na ding chu, ana umsah ahitai sei pen chu, Bible a simdoh ding umlou a, keiman kahe nai a pat a chu kisimdoh hi chu na. Ana sei leng ati chu, hiche ka hung vil na chu, kana gonsa ahitai ti chu, kana gonsa ahi ti chu ti na. Ei chu ba kati sir pa. Kana gonsa. Kana gonsa ahitai. Vannoi a ka pi, ka lekhabu a vang chun ka chonsah poi, ka sei jing poi. Iti sei dan vang chun, asei jong chu ka he poi na. Ahile, ahile, chi khat nan dong kit inge, hi nge ka he chi ne na sei chu. Ahile, John bung 14 chang 29 na chu, Bible in kichen ta sei chu. And now I have told you before it happened, so that when it happens, you will believe me, ati chu. Aban tale, First Thessalonica bung 3 chang 4 na chu sim ti ngai le. Thil jouse ahung lhung ding hi solchah Paul in Pathen thu mangcha, khonung a thil jouse ana hetsah a. Chule, joh a ka sim pa banga chu Jesu in, ahung lhun masanga thil jouse ka seipeh nei tauve. Hichun ahung lhun teng le na tahsan na diu ahi ti chu. Na. Ahile chu Pathen in athu thenga eimusah tauva ahile, Bible chu eiho jouse kihilna dinga chu Pathen in kipatna pat hen lang achaina ken hijongle, Pathen athu a chu kichih theina dinga eina thugah dimdim ahi tauve ti chu kichen tah kimu ahi. Ahile hiche muna chu leitol a pa chu hunga, hi keima in, hitabanga kahung vilna ding hi, kana gonsa ahin, ahinla athu a kajihdoh ahipoi. Hijongle tunia hi nangho koma, kangailutna mite koma, kahung phonpeh nahi tauve tia. Direct a ama hung jinga, hung kiphong jing kiti chu. Pathen in athu a kona thugah dimdim ana peh uva koima kilhep lhahsah ahiuvin. Matthew bung 24 chang 4 na asei banga chu, chang 3 chang 4 na. Koima kilhep lhahsah ahiuvin. Hichun kichih thei un tia ana sei ho toh khun. Ivet kah tenga ahile, leitol a lhagao hi diham, ipi hi diham khat hung kum pa chun, keima kahin, nangho kana lhenna diu chu kana gonsa in hijongle athu thenga kana jih poi, ati dan chu ivet na ahile. Hichepa chun, chulanga Jesu warning thusei pen chu, toh chun, ipi ti nan kaimat ding tam. Chuteng tahle, Bible chu ama chun Bible kiti hi, hiche point aseina pat a chu Bible kiti hi eiho hin isim louna teitei diu le, ingainepna teitei na diuva, policy akhetna ham, na, idea eikhum peh u ham, lunggel eikhum lut peh u ham, hichea pat na chu Bible hilou a, keiman kahe nai kiti joh pa chu, Bible sanga ngaisang na ding joh a, ihung ipi, ilungthim u ihung khelpi nau hintem nati em? Ka question doh dan chu. Hiche chu nang question doh pa chu ahile, nang, ti chu nang gel pa chu na. Nang gel pa chu tana a chu movement bol got hi ana. Ngai ta itang sir, yes, ka gel hilou chu. Bible a, tua hi Bible na tahsan in, na tahsan in khatvei nin don bu tari lo lungset tah in. Hiti chu. Thuphon jouse khu hoitah in sim le chun Pathen lekhabu theng khu Bible khu mention abol soh kei chu na. Ei bo o. Bible mention ahile na. Chuchu laitah chu nan dong kit nge sir DS. Ngai kham ta din la. Bible pang jong na. Ipi soh kei u chu. Ai chu ba, na pi soh kei u nati ve. Hiti chu, hiti chu. Ga ngai ta le chun, agom lam pen hin sei ta din la. A Bible pa chu not thap ding hilou. A thu pa chu not thap ding hilou. A thu pa chu kitulouna inei phat uva chu, chatveina inei phat uva chu, chonsetna joh apun che che na inei phat uva chu, Pathen hiche joh chu ahung suhtoh hi chu, a Bible joh chu ahung namdet joh hi bu chu. Ahile, thil jouse a mention chet chet ne nati a, tani gon tohsa hitai ati pen chu ipi jeh a mention lou ahi dem le. Ipi nati ma. Thil jouse mention kati chu Bible chang jong, hiche lai chu kahoupina, hiche chang chu kahoupina nei ve. Exactly, hiche chu. Hiche ka doh nei chu, hiche ka doh nei chu. Thil dang asei jouse Bible chang hiche chet chet, hiche chet chet ati a kot chu na. Ahile ipi jeh a apoimo pen laitah, origin of revelation a dinga apoimo pen tah, the nature of revelation, mi jouse tahsan theina ding pen tah chu, a prophecy hung correlate na ding pen, a prophecy hung kipat theina ding pen, keiman kana gontohsa ati nalai pen tah chu simdoh ding umlou hila kana koi ahi tia chu asei khel khel ahi dem. Ahile, laiya Bible chu sim kit teng ahile, keiman ahung lhung ding jouse, ahung lhun masa kaseipeh nahi tauve tia John bung 14 na chu kichen tah sei kit na. Chuteng le solchah Paul in thil hung lhung ding jouse Pathen thu a kahin seisoh peh, kahil soh kei nahi tauve ti kit na. Hiche toh chun kibang lou hila, iti dan a chulai a ahung pa Bible jih pa mama ahi natiu chu, ahung pa chu. Ahile hiche pa mama chun iti dan a, kana gon, kahitabang a kagontohsa pen chu kana koi lou ahi tia, ahivang a thil dang dang gamtin asei jouse pen chu Bible chang a quote kit ahi nati ham. Chulai chu hi tom bot ti le. Hiche chu, hiche na lungdon na tah chu na. Yeah, yeah. Ahile Bible jouse hi, ken le lam khat a hiche na doh pa chu nan le kan kin leng va kona chu answer na het thei di chu. Kan noi, kan noi, ipi ti na kan noi. Bible jouse hi, Bible jouse hi interpret kibol thei soh pei am. Ipi nati? Bible a Pathen thilgon plan jouse hi interpret kibol soh kei thei am. Kibol thei e. Kibol thei na. Ahile khat ni hin sei kit ta ding lang. Thuguh tampi um chu Bible a khu na. Thuguh tampi hi um chu. Ahi chu Pathen jong chu mi ngol lou hi chu Pathen hi chu na. Ipi ti ngol ding um Pathen. Langkhat a Satan, langkhat a Satan jong chu, Satan jong chu mihem sanga chu pa, ama chu Pathen thilsem khat hi chu na. Nge. Hiche ijakai chu Pathen in abol atoh jouse mihem te ding ana bol chu na. Nge. Mihem te huhhingna channa dinga abol chu. Nge. Ahile gasei ta ding lang. Daniel sung khu isim a le khun, Daniel gaomu thilmu ho khu, kidang asah behseh jeh a, ajo jona le, en jong angol doh leu jeh a, gong leu jeh chu na. Hi nge, hi nge. Ahile, hiche chu khat achaina lang pa, khut nungnung thu ding amu pa khu. Kidang asah behseh in tin vantil, Gabriel vantil adoh chu na. Hi nge. Adoh le Gabriel vantil aseipi, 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 pi ajo jona chu khat adoh be kit le Daniel, che tan na, aphatai. Hichan nahet jong aphatai. Mun theng ham ipi ham, hichan a din nikho akipe kahse in, che nang kichol tan ti chu na. Hichu imguh khat um kit hi chu. Hiche imguh thil jouse, Pathen hetsah ding lom a, eihetsah pau khu. Eiho mihem in ihet diu pa kalval a khu Pathen in a-imguh thil khat um ji nalai chu. Ahi nge. Hichu jouse chu interpret hettoh tete ding gotna asuhtoh ngai khu uva, asuhtoh ngai khu uva, ikinil, ikinil, ikinil uva na. Gamtin, gamtin phodoh ji chu. Okay. Tin interpret bol u phat a chun kitoh kit ji talou na. Kin hin sei kit tange na. Second coming thu, rapture thu hita ta, ipi thu, hichu jouse hi, thu ki-im thu hi bu chu me. Ahivanga chu eihon khutdoh tete, ikhutdoh phat le. I khut doh bal khat pa chu, ei, chi hi ti he, Pathen plan chu hi ti he, lang khan, chi o hi ti he, ti he ti la. Hichu jouse chu Pathen thu hi, kinel bou tamna, kinel bou tamna, tampi sohdoh jin tin na. Ei, ti tabang mama tu chu Bible a i kinel bou tam tabang a chu, tu chung Pathen in hung vil na, a message jong khu. Study bol ding a tam a tam chu. Hichu chu, a china cha nang le ken jong kimo sei jou thei lou, kimo hilchen jou thei lou. Kilungdong hi chu. Na. Ahile na. Thu tamtah chu nan sei. Kipa. Hi chu ta nan sei tabang. Thil khat nan thusei pen lah chun. Pathen chun thil jouse agon hi huhhingna ding ahi nati chu na. Na le. A purpose jouse le a thilsem jouse Pathen in ami huhhingna ding a ana sem ahi nati chu na. Ahile, hiche huhhingna dinga asem pen chu. Tua hi Pathen hin, mihemte huhhingna dinga ati pen hi, nambih a huhhingna ding atupna ham ahilou le vannoi leiset pumpi a every each single person huhhingna dinga program agonna ham, naseina ham. Hichu hin sei chen kit da le. Pathen huhhingna natoh hi, vannoi leiset pumpi, mihem chate dinga toh chu na. Okay, minge chulai chu nan sei chu phat a chu. Vannoi leiset pumpi a dinga, mi hi jouse dinga huhhing natoh gon ahi nati chu nasei chen ta chu na. Ngai tu le ta kan sei kit chu. Chu hi chu, ahivanga chu hichea chu, hiche huhhingna natoh thilbol abol pa chu, iche khel uva, iche khel uva, kinel bou tamna inei uva, ihet khel kha uva, chonsetna phun che che ti na chun by revelation a chu Pathen in na atoh mo lou chu. Okay. Kipa me. Pathen in khang lou khu iban na khun Mosi dan gu um sai ta chu na. Ngai ta de ta Pu DS lai ta chu na hung vavai na kha um ta chu. By revelation a avela keima katahsa tah ham, kalhagao tah ham khat a kahung kin a kahung kiphonna ding ati chu ipi prophecy toh nakai be got kin ham. Ahile, thil khat sei kit ta ding lang. Pu T Lunkim khu eihon nampi in Bible translator lai nei u chu na. Ahile ama hung pengthah na khu ipi ti hung pengthah a sim na he na. T Lunkim ho pengthah le pengthah lou a kaboi lou pi a. Chu kin thil khat kan sei nom chu. Pu T Lunkim chu dammo chu hatah dammo Christian ani hi nalai, ani hilou chu ama chu na. Pathen jong ni pa lou chu. Hatah hung dammo a, hung dammo phat na hi thi ding dinmun a um ta, min jong atoupi ta na. Ahile jan khat na hi amang tabang, atah tabang a hi van kangsa khat na kivan hung a tenggol an kipa lal tin an kichei chu na. Ahi chu lal tin an kichei a, hichea chu ana lai pa chu ahung tham a chu va hi, a lal tin khum chu alupna pang a hi adalha a, chi ta chu. Ahile ajingkah hi, anatna jouse chu hung bei ta chu na. Thi dinga um pa chu hung bei phat na hi, o, hiche Christian ten Jesu atiu chu ama hi hi dei tai ta. Hichea kipat na chu Christian tahsan chu ipi ham, Jesu chu ipi ham ti chu an hol a va kona chu Christian hung lut chu. Hichu ipi ham tile Pathen in ama chu Bible a kona pengthah hilou chu na. By revelation a Pathen in na hung toh hi chu, Lhagao Theng in na hung toh, ahung pengthah cha kona chu an hol, an hol, an hol a. Hichea kona chu aban ban a hung chal a, eihon nampi Bible translator la hung pang doh na. Chu, chulai chu. Aban i vet kit na le, Sadhu Sundar Singh ho chu i vet kit na le chun Christian hilou chu na. Ahile, suicide kibol dinga um a, thi ding dinmun a um a, banga lim tampi kitah a, Bhakti Singh kati pa chu. Banga Pathen lim tampi atah a, Pakai Pathen, koipi hi Pathen dihtah nahi ham, na. Tuna jing le hin kei suicide kibol ding kathi ding ahitan. Tujan a eihoupi pi chu Pathen dihtah hi ding hita kalah ding ahi tina jan a manga Pakai Jesu in ahung kimupi ta chu la na. Hichu chu hi chu by revelation a Pathen in na atohna chu kilahna khat, thil khat ahung kilahsahna khat. Atu chunga hung chu ina mu hi vel le, ina mu hi vel le atal adah um hi chu na. Atal adah um hi chu, nu hi tang kasei chu. Thil thugu tampi. Kati ve, kati ve, kanui si ja, kanui sa nei poi. Na thusei dan chu, nal kasa ding sela kahung nui ji boi. Ahile, nge, kahet ti me na sei chu phat hung sao boi na. Khat amancha isuh dihna diuva hung kilah mona ding umlou na. Ahilou vale, Satan mancha hung kilah ding, hung kilah mona ding umlou. Satan sol a hung kilah mo na ding um lou. Hei, kei, tekah na chu personal a kila da. Kei chu ka personal tah a Pathen in eihoupi na jong um thei chu na. Langkhat a chu ka insung pumpi, langkhat a chu ka khosung, langkhat a chu nampi na. Ngai tadi to, Pu DS call poimo tah khat hung e o. Kan iti khat jong um thei chu na. Sei jing tale. Sei. Tu chunga chu Pathen kidang tah hi chan dia na an to le. Kinil bou tam nai nei lou va. Ahilou va le, ahilou. Hinge, hinge. Kipa um e Pu DS, na sei chu ka hethem e. Tua chu Bible in general revelation ati ho, special revelation ati ho hi phatecha het jong poimo ana. Tua chu theological discussion jong ibol jong eidih poi. Hijongle ihet ding khat chu kasei ta chu Pathen in mi jouse huhhingna ka, ahuhhing nom ham tia kadoh le chu chu nan sei hin. Pathen in mihem jouse ahuhhing doh gotna, ahuhhingna dinga hi semtil a pat a na ana toh a, tuchan geiya hi plan of redemption hung che ahin. Ahile hiche muna chu, hiche huhhingna dinga chu mihemte chunga hi Pathen hi kisaboi jing a, hichea chu Pathen in achapa kisan ahin sol a, special revelation a dinga achapa ahin sol a, Emmanuel, God is with us, ahung tia, vannoi leiset pumpi huhdohna dia ahung tia, chujou bana cross a Satan gal ajo a, chua chu aman, nangho kahung pui kit ding nahiuve, tia thutepna loupi tah eineipi kit uva, van gam a ana kaltou a, hiche thutepna loupi tah chu ngah dinga, tunia hi kinem tah a ingah u ahin. Hiche sunga chu, Jesu Christa in kahung kah sunga hi counterfeit, keima Pathen kahi, lhepna tamtah ahung um ding ahi, miracle tamtah ahung um ding ahi ti Jesu in hiche jouse kaseipeh soh kei nahi tauve ti a. Nangin Bible a chu mystery tamtah amin, thuguh tamtah iledoh theilou min ati chu. Bible a hi ihet diu khat chu, lhepna ijona diu, Satan gal ijona diu, chuteng tahle ithil ijakai jouse a huhhingna dinga thil ijona diu jouse hi Pathen in plan asem soh kei sa hi ana Pu DS. Hia chu, hiche lah a chu, ama hin, Bible a hi, Bible a kona ipam petdoh uva, textbook dang ikisem uva, special revelation dan a ingaito uva, huhhingna tampi thil ibol, hitobanga chu eiho le eiho ikilhep lhah diu pa hi Pathen in ana kicheh thei uvin ti chu guard nasatah ana bol pen chu ahi ana. Hia chu, chola chu, hi chola chu nangin, hiche revelation ho hi phatecha nana het ding ding kati nom na, Pu DS. Ngai ta. Chu ko chu nangma perspective a nasei ta chu. Ai, keima perspective hilou, Pathen thu nasei kan sei chu. Ngai ta, so na, ngai le tin na. Toh na Pu DS. Ngai le tin. After break ga nei ta ding te, kan le call kit ding chu, call poimo tah ka receive ding me, oh. Kan call kit ding chu.